Teir sum siga, at man ikki skal blanda, nú vita tit, religión og trúgv saman. Teir blanda sín heiðindóm og politikk saman. Ná, hvat segði eg? Segði eg religión og trúgv? Eg meinti politikk og religión. Teir koma inn á ting við sínum heiðindómi og síni gudsfjendligheit. Hana kunnu teir ikki lata vera uttanfyri. Teir koma inn við henni. Hygg. Tú kanst ikki lata vera við at blanda tey tingini saman. Tey hoyra saman. Annaðhvørt er eitt land heiðið, ella er tað kristið, ella er tað muhammedanskt. Tað kann ikki vera bara ein vavgreytur av øllum. Hvat er tað? Hvat ræður? Okkurt ræður. Og fólk kunnu heldur ikki siga tað, fólk kunnu heldur ikki skriva undir upp á eina gudsfíggindaliga, antikristiliga ideologi hjá einum flokki og siga seg vera trúgvandi. Tí tað gongur slett ikki upp. Sært tú, trúgvin er tað, sum tú ert, so kemur alt annað fylgjandi. Tú skrivar ikki undir politikkin hjá Framsókn og ert ein kristin. Nei, vit vita, hvør tú ert. So ert tú ein Hanna Jensen heks. Ein Hanna Jensen heks. Ja, tað hava vit sæð. Hvat býr í slíkum? Tað hava vit longu sæð. Og tað vita vit jú. Ja, men skrivar tú undir eina ideologi, sum góðtekur abort og sodomi, fosturtøku og sodomi, so ert tú slett ikki kristin. Tú kanst kalla teg kristan alt hvat tú vilt. So hasi tingini hoyra saman, tey fylgjast at. Tú kanst ikki slíta tey sundur. Og tey, sum rópa hart um, at vit mugu slíta tey sundur, tað er tí, tey ræðast okkum. Men tey slíta ikki sín heiðindóm sundur frá sínum politikki. Teirra heiðindómur verður teirra politikkur, sjálvandi. Líkaleiðis verður okkara kristna trúgv okkara politikkur. Og tað mugu tit bara finna tykkum í. Ger so væl.